Hello everyone and welcome back to our YouTube channel. In today's video, we are going to learn about aquatic animals in German. So let's begin. Das Wassertier. Die Wassertiere. Noch einmal. Das Wassertier. Die Wassertiere. Der Fisch. Die Fische. Noch einmal. Der Fisch. Die Fische. Der Wal. Die Wale. Noch einmal. Der Wal. Die Wale. Der Delfin. Die Delfine. Noch einmal. Der Delfin. Die Delfine. Die Schildkröte. Die Schildkröten. Noch einmal. Die Schildkröte. Die Schildkröten. Der Hai. Die Haie. Noch einmal. Der Hai. Die Haie. Der Oktopus. Die Oktopusse. Noch einmal. Der Oktopus. Die Oktopusse. Das Seepferdchen. Die Seepferdchen. Noch einmal. Das Seepferdchen. Die Seepferdchen. Die Qualle. Die Quallen. Noch einmal. Die Qualle. Die Quallen. Der Krabbe. Die Krabben. Noch einmal. Der Krabbe. Die Krabben. Der Robbe. Die Robben. Noch einmal. Der Robbe. Die Robben. Der Seestern. Die Seesterne. Noch einmal. Der Seestern. Die Seesterne. Der Hummer. Die Hummer. Noch einmal. Der Hummer. Die Hummer. Der Pinguin. Die Pinguine. Noch einmal. Der Pinguin. Die Pinguine. Die Musche. Die Muschen. Noch einmal. Die Musche. Die Muschen. Der Alligator. Die Alligatoren. Noch einmal. Der Alligator. Die Alligatoren.
Das Krokodil. Die Krokodile. Noch einmal. Das Krokodil. Die Krokodile. Die Seekuh. Die Seekuh. Noch einmal. Die Seekuh. Die Seekuh. Thank you for joining us in today's lesson. We hope you enjoyed this video. Don't forget to practice these new words to enhance your vocabulary. If you found this video helpful, do give it a thumbs up and share with your friends. Until next time, stay awesome. Danke fürs Zuschauen. Thanks for watching.